Buwa, i bee buwa. Dimbaa le malata saayiŋ, miŋ te faa la, m be looriŋ cak. Rapper buma jeema try fii, dinaa la rey pak. Dimbaa le malata saayiŋ, muŋ te faa la, rapper buma jeema try, dinaa la rey pak. Ɲiŋ lyricsolu mu kaanoo le ti rapperlu ɲaalu kono cak, moo maŋ hani feŋ ne ke n ye, Ala doroŋ ne ka n faj. Bai Kombonka, Janko Solo, Gambian rapper. M baadiŋolu, Janko Solo Kombonka, a ko dimbaa le malata miŋ ye a loŋ ko a te faa la. Rapper wo rapper, i lafita ka a yap. A ko rapper, a be faa la le dak, dak, dak. Gambian music to another level. Gambian music is really growing. This is what we call a self-confident. Janko Solo, Buwa lem. The pride we take in our brand, the work we put in to constantly change the landscape and elevate real estate in the Gambia, it's compared to none. From inception, our goal was to add value to the beautiful Gambian landscape. That's why we are proud innovators of community estates. Kololi Sands is an exceptional piece of work, tailored for ultimate convenience and luxury, to bring you an element of finesse that is rare but unique in its own. This is also our pride and joy, and we welcome you to the exquisite beauty right here in Kololi and right here on the waterfront. Kololi Sands, feel the ocean breeze at your doorstep. Fo ɲiŋ maalu ye jaakali kuwolu ti baŋ, ali be jooraŋ kendoolu soto la noo mintoo le Gambia bankoo kaŋ. M baadiŋolu, jaakaloo felenti a banta. French Touch itelu le naata Gambia bankoo kaŋ puru ka baluwo soonendi ntelu Gambia diŋolu ye. Televisionoo niŋ i lafita a la a kendemaa a waramaa baa, a be French Touch le. Siiraŋolu, laaraŋolu aniŋ i la matalaalu, taabuloolu, firijoolu, gas cookerlu, masiŋolu muŋ ye a loŋ ko i ka na bayolu kuu, a ye seneyaa seeta, almooroolu, buŋ kono kapetoolu, paasirila masiŋolu, printing masiŋolu, scanning masiŋolu, ka taa photocopying masiŋolu. M baadiŋolu, French Touch a maŋ daŋ wo la, hani motoo niŋ i lafita a la i si a soto French Touch, masiŋ maalu fanaalu i bee be French Touch le. French Touch, m baadiŋolu, atelu muŋ ye a loŋ ko ali be France bankoo kaŋ, niŋ ali lafita ka bakaasoo kii, a daa diimaa anduŋ fanaŋ a ye futa a ɲaama. French Touch niŋ ali ye kacaa ɲooyaa, itelu ka container le kii Gambia bankoo kaŋ. 40 feet container muŋ ye a loŋ ko a warata, ite la bakaasoo a warata ɲaa wo ɲaandiŋ. Container si a futandi Gambia bankoo kaŋ. Bari i muka daŋ ka bakaasoo samba Gambia bankoo kaŋ doroŋ, i si bakaasoo samba fo i la moo la buŋ kono, i ye a samba fo a la laaraŋ kaŋ niŋ a diyaata i ye. French Touch itelu be pareeriŋ ne puru ka baluwo sooneyandi Gambia diŋolu bee. French Touch niŋ ali lafita i kacaa ɲooyaa la, atelu muŋ ye a loŋ ko ali be sabatiriŋ Gambia bankoo kaŋ. +220 315 2384. Atelu muŋ ye a loŋ ko ali be France bankoo kaŋ, +33 6594 33820. French Touch itelu le naata Gambia bankoo kaŋ puru ka baluwo sooneyandi Gambia diŋolu bee. Hey yo, it's Malang on the beat. Huh? Kombonka. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again. M baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali bee jaa la, m be ali bee bisimila la koteke. Active TV. Today I am here to talk about the official video. This artist, this amazing artist, this consistent artist, Kombonka release Buwa Lem. M baadiŋolu, bii n naata le puru ka diyaamu Kombonka la ɲiŋ official video la. The official audio was out some months ago. Now the artist and the management decided to release this official video, the official video of Buwa Lem. Minnu ka wandi family janjaŋ, Buwa lom. Naafikoo wo le ka kafoo janjaŋ, Buwa lom. After minnu ka saataroo ke taariŋ, Buwa lom. Nduŋ i ka a fo minnu ye niŋ i maŋ kuwolu korosi, i maŋ luwaa loŋ. Kombonka ko, muŋ ka wandi family janjaŋ, Buwa lem, naafikoolu wolu le ka kafoo janjaŋ, Buwalem, baadiŋolu. In this video, the artist talk about the hypocrites, those in our society who are doing the hypocritical deeds. This is the song. They all have to listen because the artist direct them. The artist talk about them. The artist advise them to stop doing what they are doing. Komboŋ ka ɲiŋ denkiloo kono, a diyaamuta naafikoolu niŋ faasikoolu niŋ moo jawoolu le ɲiŋ denkiloo kono. Buwa kesoolu, a ko munnu ka Wandi Family janjaŋ, buwaa lem naafikoolu, wolu le ka kafoo janjaŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, denkiloo artistoolu, i ɲanta le waati wo waati, n ka ɲiŋ ne fo n na kumoo kono, waati wo waati. Denkililaa, a te haraamu noo la, niŋ artistoolu ka moolu kawandi, i ka moolu bondi kuwolu to, kuwolu muŋ ye a loŋ ko i maŋ beteyaa. A ko buwaa lem, ali ŋa lameŋ denkiloo ɲiŋ na, ŋa naa muru naŋ koteke, saayiŋ saayiŋ teŋ. After minnu ka saataroo ke taariŋ, buwaa lom. Nduŋ i ka a fo minnu ye niimankuwolu korosi, i maŋ luwaa loŋ. Ghetto youthoo miŋ ka ghetto sell out, buwaa lom. Serviceoo ka moolu kofaa ka pof, buwaa lom. Poliisoolu minnu ka fahamuroo koleyandi, buwaa lom. Niŋ i diyaamuta i ye, i si a fo i ye ko dookuwo luwaa lom. Poliisoolu munnu ka fahamuroo koleyandi, buwaa lem, niŋ i diyaamuta i ye, i si a fo ko dookuwo luwaa lom. Yes, ɲiŋ denkiloo kono, Komboŋ ka, a ka tale n na society kono, moo siifaa wo siifaa be n na society kono, a ye i bee le address ɲiŋ denkiloo kono. Biriŋ n na politicianoolu, n na ɲaatonkoolu ka jii naŋ ka taa fo the last person in our society. Komboŋ ka a ye i bee le address ɲiŋ denkiloo kono. Ɲiŋ mu denkiloo ti miŋ ye a loŋ ko m bee ɲanta ka a lamoyi. This is what we call as real sensitization. Ka moolu hakkiloo bulandi, ka moolu sosondi kuwolu to puru i ye a ke kuu kendoolu to, aniŋ fanaŋ ka moolu bondi kuwolu to muŋ ye a loŋ ko i maŋ beteyaa. Komboŋ ka ko, buwaa lem. Poliisoolu munnu ka fahamuroo koleyandi, buwaa lem, niŋ i diyaamuta i ye, i si a fo i ye ko dookuwo luwaa loŋ. A balafaa warata. Fahamuroo, ate mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata n na society kono. Kendeke, n demmaalu ɲanta le ŋa ɲoo faham. I ko laaraŋ koto feŋo. Laaraŋ koto feŋo kaccaa wo le ka a bondi. Niŋ i niŋ moo kaccaata, i niŋ a kaccaata, i niŋ a kaccaata, kuwo muŋ ye a loŋ ko a be a to, a maarii be a bondi la le, a ye a fo i ye. Bari niŋ i niŋ moo maŋ kaccaa, ite ko i be a ke la forcé ti. Wo ka ke kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka koleyaa le, kendeke, kendeke, kendeke. Artistoo diyaamuta ɲiŋ denkiloo kono, a ye kumoolu le fo miŋ ye a loŋ ko i kummaayaata kendeke, kendeke, kendeke. Bravo, Janko Solo. Buwaa lom, i bee buwaa, i bee buwaa. Alkaloolu minnu ka wandi kenolu waafi, buwaa lom. Mansakeelu minnu ka taama semboo la, buwaa lom. Politicianoolu minnu be satee tee kaŋ, buwaa lom. Tooɲaa folaa la kuwo ka kuyaa minnu ye, maŋ luwaa loŋ. A ye moo bee le maa ɲiŋ denkiloo kono. A ko alkaaloolu munnu ka wandi kenolu waafi, buwaa lom. Mansakeelu muŋ ye a loŋ ko i ka taama semboo la, buwaa lem. Politicianoolu muŋ ye a loŋ ko i ka kumoolu fo moolu ye muŋ ye a loŋ ko a diyaamoo siyaata, i ka moolu landi kuwolu la, kuwolu muŋ ye a loŋ ko i te a ke noo la. A balafaa warata kendeke, kendeke, kendeke. Artistoo ko tooɲaa folaa la kuwo ka kuyaa munnu ye, buwaa lem, m baadiŋolu. Komboŋ ka ko, niŋ i ye dookuwo start, kuwolu ka lafi caŋ na. Komboŋ ka, niŋ i ye dookuwo start, kuwolu ka lafi caŋ na. Ite a miira i se muŋ ne ke noo ɲiŋ moolu la, please? Moolu maakoyi wo to baŋ. Moolu karandi, moolu muŋ ye a loŋ ko niŋ i ye dookuwolu start, kuwolu ka lafi caŋ na. Buwaalu ka kuntu i ɲaato. I se muŋ ne ke noo wo moolu la? Buwaa lom. Niŋ i tambita i la fo i se kuma fo jee to, n ko i ye buwaa lom. Bulundiŋo niŋ moolu minnu ka kambeŋ, buwaa lom. Niŋ i meeta siiriŋ, muɲoo niŋ bataa meeta. I ye dookuwo start, kuwolu ka lafi caŋ na, buwaa lom. I ye dookuwo start, kuwolu ka lafi caŋ na, buwaa lom. I ye dookuwo start, kuwolu ka lafi caŋ na, buwaa lom. Kartuusoo diŋ na ŋanee bee turu baŋ, buwaa lom. Je, kartuusoo ka i bee turu baŋ. Yes, wo is a good solution. Ka buwaalu bee turu baŋ, niŋ buwaalu bee turu banta, i be a je la n na society kono, kambeŋo si naa, tembeŋo si naa, anduŋ fanaŋ kuwolu si taa i ɲaama. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata kendeke, kendeke, kendeke. Moolu miŋ ye a loŋ ko i be tiɲaaroo la n na society kono, ali kartuusoo taa, ali ye i bee turu baŋ, m baadiŋolu. Buwaa lem, i bee buwaa, i bee buwaa, i bee buwaa, i bee buwaa. I ye dookuwo start, kuwolu ka lafi caŋ na, buwaa lom. Kartuusoo diŋ na ŋanee bee turu baŋ, buwaa lom. Haraamu domolaalu muumee buwaa, i muumee buwaa. Ko ribaa domolaalu muumee buwaa, i muumee buwaa. Kooma kumarilaalu muumee buwaa, i muumee buwaa. I bee buwaa, i bee buwaa, i bee buwaa. Ribaa domolaalu muumee buwaa. I bee buwaa, kooma kumalaalu muumee buwaa. Haraamu domalaalu, i bee buwaa. No, tooɲaa, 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 ɲiŋ denkiloo kono, Kombonka, Sulamantu Mankoo koto. A ye suloolu bee le fara fara Sulamantu Mankoo koto, biriŋ top generalolu, biriŋ State House, ka jii fo kutubuŋo kono. A ye i bee le maa. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata kendeke, kendeke, kendeke. Artistoo, i ɲanta le i ye i la katoo bee ke. Niŋ i be denkiloo bondi la, a kana ke denkiloo ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la teelindiroolu ti, woto a ye ke denkiloo ti miŋ ye a loŋ ko i be kuma la foloo jee miŋ ye a loŋ ko kuma sotobaloo loŋ. Bari kumoo miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ. A laŋ kenema denkiloo kono, niŋ muŋ lafita i ye like, niŋ i ye a noo i ye like, niŋ i ye a noo i kana like. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti miŋ ye a loŋ ko a be laŋ kenemariŋ, a be sotoriŋ. Wo na artistoolu, i ɲanta i la katoo bee ke la kendeke, kendeke, kendeke. Niŋ ali Active TV, ali ka n na kuwolu fahaamu kendeke. Artistoolu miŋ ye a loŋ ko i ka diyaamu n na society la problemoo la. Sindiŋolu miŋ ye a loŋ ko i be n na society kono, n ka lafi le ŋa diyaamu wolu kuwo la kendeke, kendeke, kendeke. This is what I believe. This is what I know as sensitization. This is the thing we all have to talk about. The things that are disturbing our society, things that are, you know, needed to change the mindset of the people in our society. This is a very good thing. N baadiŋolu, kuwo kundiŋ a si n na miirali ɲaalu faliŋ noo. Niŋ a ye a tara m buka miira miirali ɲaa kendoo la. Niŋ artistoolu denkiloolu bondi miŋ ye a loŋ ko, hani a ye a tara ite artistoolu faŋolu, i buka taama wo siloo la. Bari Mandinkoolu ko, kawandilaa i buka a jikoo juubee. Niŋ artistoo ye denkiloo bondi miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, anduŋ moolu si i munafaa noo jee, nte Active TV, waati wo waati n ka lafi le ŋa a fintindi, ŋa a laŋ kenema, ŋa a jabakese woto puru moolu si a fahaamu noo ɲaameŋ. This is the official video of Bwalem by Kombonka, Gambian rapper. The artist and the management decided to release the official audio before releasing this official video some months ago. Now, the management and the artist decided to release this official video of Bwalem. And this is a very, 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 very nice video. To be honest, the artist and the management says a special thanks to Bright Stars Entertainment and Kombonka family fan base for acting out most of the story in this music video. N baadiŋolu, Kombonka aniŋ a la managementoo, i fanaŋ i maŋ ɲina Bright Stars Entertainment, n ka ali ɲaa je miŋ ye a loŋ ko i be comedy act kaŋ jee, miŋ ye a loŋ ko i be demonstration ke kaŋ video kono, a bota Bright Stars le Entertainment. Wo le ye a tinna artistoolu i ɲanta le i loo ɲoo ye, i ye ɲoo faasaa, i dammaŋolu niŋ muŋ na kuu wulita, i ye finti, i ye a maarii faasaa. The video was recorded and filmed and directed by Iris Studio. Gando is doing a very, very good work in the Gambian music industry. The script was written by Ami Diba. Ami Diba fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be a kata kaŋ kendeke, kendeke, kendeke. This is all I have for you today. The official video of Bwalem. Please visit YouTube, GSC Music to watch this full official video. This is all I have for you today. This is Active TV. Bravo Kombonka, bravo GSC, and congratulations for this amazing music video. This is Active TV. Kartusoo dinna ŋani bee turubaŋ, Bwalem. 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 Wa i bee buwaa. Dimbaa le malata saayiŋ miŋ te faa la, m be looriŋ cak. Rapa buuma jeema try fii dinaa la rey pak. Ɲiŋ lyricsolu mu kaanoo le ti rapali ɲaalu kono cak. Moo maŋ hani feŋ ne ke n ye jaŋ, Ala doroŋ ne ka n faj.